Muhammad ibni Abdillah, li kitabillah. Muhammad ibni Abdillah, wa yaqta li kitabillah. Alaika hubbu Hamzah mujahid fi sabilillah. Rasulullah, Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, ibni Abdillah, ibni Abdillah. Ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara ceramah maulid oleh Teungku Zainuddin MZ. Pada mubalek kami silakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na geupeurunoe lé ibu murit-murit geuyue tu'oh taleuem nyan wajéb. Pakon cit tinggi-tinggi? Tiga teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dinihi kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Allahumma jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Banmandum pujoe geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teuh Sang Khaliqul Alam, Allah yang telah memberikan kepada kita taufik dan hidayah-Nya. Dengan adanya taufik dan hidayah-Nya Allah, masih nampak dengan mata kepala kita mana yang batil dan mana yang hak. Dengan taufik dan hidayah Allah Ta'ala, kita punya kekuatan untuk melakukan yang namanya kebaikan. Dan kita dapat mencegahkan dengan taufik Allah Ta'ala yang namanya kejahatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala lom cukup le neupeutrön rahmat dan nikmat keupada geutanyoe. Ulée daripada sigala-gala nikmat dan rahmat na kheueh nikmat iman ngon nikmat Islam. Alhamdulillah, geutanyoe uroe nyoe lahé teuh bak poma teuh nyang poma geumeuagama ngon Islam. Bak yah teuh nyang ayah nyan geumeuagama ngon agama Islam. Makanya geutanyoe dapat Tarumpok udeb lam nanggroe Islam. Tapi, asyik adoe-adoe lôn, asyik guru-guru lôn, asyik bapak-bapak, ibu-ibu bayangkan. Andai kata geutanyoe lahé di Ethiopia nyang poma deuh di bansa ngon Yahudi. Andai kata geutanyoe lahé di nanggroe Eropa nyang ayah deuh meuagama ngon Nasrani. Sunggoh jauh kemungkinan nikmat iman ngon nikmat Islam tanyoe rasakan. Seulaweuet dan saleuem keupada sidroe pahlawan revolusi Islam sedunia yang telah memampukan, yang telah mampu menciptakan dua kemerdekaan sekaligus, kemerdekaan dunia dan kemerdekaan akhirat yang hakiki. Artinya, aman udeb lam donya teuh deungon beureukat peujuangan Rasulullah dan terbebas geutanyoe daripada apui neuraka. Itulah kemerdekaan yang hakiki. Bak uroe nyoe, geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé droeneuh Nabi. Bak uroe nyoe, aneuëk-aneuëk SMP nyoe beserta guru-guru ka dipeurayeuk uroe lahé Nabi. Makanya, alhamdulillah, kita mengenang bagaimana perjuangannya Rasulullah, kiban gét Rasulullah, kiban payah Rasulullah bak neuba Islam nyoe. Pakon lé geutanyoe gampang-gampang saja menganggap Islam nyoe enteng? Pakon geutanyoe tatinggaikan peue nyang wajéb lam Islam? Pakon lé geutanyoe berani melakukan kemaksiatan? Padahai pakon nyan banmandum karena geutanyoe lupa kepada Rasulullah. Lupa kepada Rasulullah berarti kita lupa kepada sejarah. Bangsa yang lupa kepada sejarah, itulah bangsa yang bodoh. Bapak, Ibu, bansa nyang tuwoe keu sejarah nyan bansa bangai. Pakon tanyoe uroe nyoe? Sejarah nyan merupakan na kheueh saboh mahkota bagi tanyoe. Dengan kita mengenang sejarah, terjadilah tanyoe lahé saboh perbandingan kiban masa awai, kiban masa jinoe. Meunan cit, sikula nyoe awai kiban, inoe kiban, nyan lahé cit perbandingan. Bapak-bapak sekalian, selanjutnya kepada azan sahabat beliau yang seiring bahu seiring langkah dalam menegakkan kalimatul haq, yakni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmat dan keampunan kepada alim ulama, baik yang mutakaddimin maupun yang mutaakhirin. Dengan adanya ulama, geutanyoe taturi toh nyang beutôi, taturi toh nyang salah. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, geutanyoe ka talupakan namanya ulama. Neuseuôt hai, ilôn dari Jeunieb, ilôn kujak keunoe, kujak haba ngon ureueng droeneuh, nyan kupeugah haba hana tema. Uteuen donya. Nyoe hai bingkeng teuh. Geutanyoe ka tuwoe keu ulama, neupatéh peuhan. Lôn boh cuntoh, lôn peugah seujarah awai. Lôn boh perbandingan ngon ureueng geutanyoe ureueng masa awai. Ureueng tuha geutanyoe mi awai geumuwah sithon sigoe. Geutanyoe sithon meudugoe tamuwah, kadang-kadang dua, kadang-kadang lhèe goe. Breuh gohlom rubah jeundrang ka payah tabloe laén, pakon? Tanyoe talupakan keupada ulama. Awai-awai, ureueng syik, ureueng syik geutanyoe ureueng masa awai watèe geutanyoe treun dang phon geutanyong bak ulama. Wahai Abu, nyoe peue uroe gata treun, bak buleuen peue gata treun u blang? Geupeugah lé Abu, geulah kitab Tajul Muluk, geu-eu bak mata uroe kiban buleuen kiban. Geupeugah nyoe gét uroe Hamèh bak buleuen nyoe pulan-pulan, tadong keu barat, tacangkôi meutujoh boh mata geupeurunoe doa. Sigoe geumuwah ureueng jameun, tapi breuh meuthon hana payah bloe, pakon geutanyoe lhèe goe sithon? Sabe-sabe payah bloe breuh, deuk sabe-sabe. Wak geutanyoe ka lupa keupada ulama. Toh lom cuntoh lupa tanyoe keupada ulama. Bak peukawen aneuk. Nyan peukawen aneuk neupeugah peue buet nyan? Nyan buet raya panyang meubrewok meubuliah dada lom. Bèk neupeugah peue peukawen aneuk nyan. Awai-awai masa-masa ureuëng syiek geutanyoe geujak tanyong bak ayah. Peue geujak bak ayah-ayah, arti jih bak abu-abu, bak teungku-teungku geutanyong, "Wahai teungku, nyoe aneuëk lôn reuncana buleuen 3 nyoe keuneuk meukawen. Man sineuk bintang sigoe, peue kreueh bintang tinong, peue kreueh bintang si agam." Geulop-lop kitab Tajul Muluk lé abu geupeugah nyoe bintang teureuek bagaikan sumur di bawah teulaga. Ban geupeugah nyan, arti jih putra ka geujempol lé ulama. Ban geujempol lé ulama putra, udeb lam rumoh tangga aman, teuntram, seujahteura. Jauh lagée geutanyoe jinoe. Tanyoe jinoe asai cinta sama cinta ka jeuet, nyoe bukon? Neuseuôt sigoe. Nyoe bukon? Bukon siat tanyoe. Ipeugah, tapeugah lé geutanyoe, hai nan tanyong bak teungku nyan paih dua jih. Pane na, iji aneuëk lôn ngon aneuëk nyan sama-sama cinta dua. Maka jih uroe nyoe pakon perceraian dum terjadi. Uroe nyoe ata intat linto Bireuen, singoh jak awak Bireuen intat dara barô keunoe u lam lo nyoe. Aneuëk nyan jak lé linto, ya intat dara barô bak ma jih lom keulayi. Arti jih putra ka cre, pakon geutanyoe melupakan yang namanya ulama. Pentingnya ulama dalam kehidupan geutanyoe. Meunyoe dalam geuteken, meunyoe dalam geujempol lé ulama, bék coba-coba, wahai adoe-adoe lôn tuan. Makanya, lé geutanyoe, janganlah kita melupakan yang namanya ulama. Kata-kata penghormatan lôn tuan, terutama sekali kepada Bapak Sekolah, Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Sakti, gurunya dan mantan-mantan kepala, dan nyang lôn tuan muliakan gurée-gurée lôn nyang na di sinoe, baik nyang na di sekitar nyoe. Nyang lôn tuan peumuliakan protokol nyang taleuh neuhôi na lôn tuan neuyue peugah bacut haba ceuramah maulid ala kadar mampu lôn tuan. Nyang lôn tuan peumuliakan banmandum peulajar SMP Negeri 2 Sakti nyoe. Nyoe meunyoe lôn teumanyong neutem jaweueb. Neutem jaweueb? Pakon lé teubi that lé? Aneuk manyak peugah haba, eh? Ya. Ureuëng droeneuh, hai bapak-bapak, hai ibu-ibu, adoe-adoe lôn tuan, nyang undang lôn keunoe tujuan jih keupeue? Nyoe neujak deungoe lucu. Nyoe neudeungoe lagu bak lôn. Piôh-piôh lé meunyoe nyan ka jeuet neupeutak neujak woe aju keudeh. Bak lôn nyoe nyang lucu hana, lagu pih tan. Adoe-adoe lôn, ibu-ibu lôn, meunyoe nyan neumita bak lôn uroe nyoe Zainuddin bri peugah lucu, bri lagu, jauh kemungkinan salah ureuëng droeneuh. Lôn tuan bak uroe nyoe sigohlom lôn peugah haba, teuleubeh dilée lôn tuan peuturi droe. Kadang-kadang guru-guru lôn ka tuwoe sawa lôn nyoe. Padahai bak geudeupeue-geudeupeue murit droe geuh cit. Barakon lôn mantong pakèk seuragam sikhan onoe putéh, uroe nyoe ka lôn pakèk putéh trok u yup. Barakon lôn mantong meupakèk luweue lagèe adoe-adoe lôn nyang di likot-likot nyan, jinoe ka lôn pakèk jakrong. Barakon ôk lôn mantong lôn itam, uroe nyoe ka na tuléh putéh, uroe nyoe kon ôk putéh, turban. Bèk neupike putéh ôk lôn. Adoe, bapak-bapak, ibu-ibu, phon-phon trok lôn keunoe meunokon watèe dikeue lôn teuharu. Suasana sikula ka beurubah ka göt. Tapi watèe lôn duek inan, cukôp weueh lôn. Watèe lôn kalon keunan naleueng teugleng-gleng, teuakan-akan sikula nyoe hana soe tueng lé. Watèe lôn kalon lokal nyang bak sagoe jih keunangan jameun lôn inan glah lhèe. Rhot ie mata pakon bak lôn duek barakon jinoe kon lé ureueng nyang iduek, tapi kursi-kursi dum teuduek. Cukôp weueh teuh. Anyang weueh lom peue tadeungoe lom bak guru-guru geupeugah, murit ka kureueng adab. Hana adab lé murit, hana disiplin. Les geupeugah hana ijak. Nyan bukan teupeue adoe rugoe ma rugoe yah geuh. Gata peugah haba. Gata. Awak Pidie lôn, awak inoe. Di gampông droe kupeugah haba, peugah that kupeugah haba. Kon daerah gob nyoe, daerah droe ku. Pakon kupeugah gata, ngon ilée blah utak keu adoe hai. Guru nyan ka hargai, ka boh yum. Pakon kupeugah lagèe nyan, pakon ureueng bak boh toe adoe ku. Ureueng masa jameun lôn inoe kujak sikula hai adoe hai, maka jih beurani kupeugah lagèe nyan. Beureukan kamoe wak, hana lagée-lagée awak droe teuh meuturi tah guru. Pakon beurani kupeugah haba nyoe, pernah sikula nyoe kuba nan sampoe u kabupaten beuh. Lôn nyang pidato beuh ngon aneuk Ibu Halimah. Meureumpok juara, bangga ituri SMP 2 nyoe di kabupaten. Oh, tigam nyoe. Peue awak kah ka mampu, ulôn droe mandum ka mampu ata nyan. Meunyoe gohlom, inoe peugöt perubahan. Meunyoe hai lagée nyan tapeubangga, tapeugöt lah sikula nyoe bék dikheun lé awak boltrek sikula nyoe wak. Tapi beudikheun beuleubeh bak unggul. Unggul peue mata pelajaran kon akhlak lé, utak lé keuh beuna ileumèe akidah. Na guru agama nyang meukuliah nyoe. Na, na geupeureunoe akhlak adoe. Pakon hana kamoe akhlak adoe? Pakon? Pakon hana kamoe akhlak uroe nyoe? Nyan meunyoe lagée nyan, watée teubayang sikula, sikula nyan putra. Apa itu sekolah? Pendidikan, apa itu pendidikan? Pendidikan harus ada tiga. Tentu saja, pendidik, kurikulum yang dididik, anak terdidik. Yang dididik, murid yang dididik, hingga lahirlah anak-anak yang terdidik, yang bermoral. Nyan jawaban pulang pike bak awak droe keuh uroe nyoe. Peue ka na akhlak uroe nyoe? Peue ka bermoral awak droe keuh uroe nyoe? Peue awak droeneuh ka meuadab ngon guru-guru uroe nyoe? Nyan. Ho ka adoe-adoe lôn nyang lah lhée. Ék neusaba siat barang meusijeue. Ék. Ureuëng droeneuh neuk tinggai sikula nyoe kon nyoe. Peureulée beululeueh kan? Putra ilée peureulée. Neutuntut ija guru lé, bék ngon guru hana adab, hana akhlak. Nyan ban. Ka, kamoe. Nan lôn tuan Zainuddin bin Zulfikar. Alamat lôn tuan gampông lôn di Jurong Panti. Inoe siat lôn tuan tercatat sebagai murid dayah Ziaul Haq Al-Abidiyah. Lôn jak beuet bak sidroe ulama muda di Bireuen nyang namanya Teungku Nasruddin Judong. Watée neudeungoe nyan nan dayah, peue na teubayang lam ulée nyan? Peue na? Nyan awak dayah nyan keu lucu hana jiôh, keu lagu hana jiôh di saat di pidato. Uroe nyoe, lôn peupidato uroe nyoe masalah Maulud Nabi. Lagée crah meunan beukah geupeugah jeuet. Lôn uroe nyoe han kureumpok tueng até droeneuh hai guru, han kureumpok tueng até droe di gata hai. Adoe-adoe lôn. Uroe nyoe lôn keuneuk ceurita masalah Maulud, ka tem deungoe? Hana kumeulagu uroe ka tem deungoe? Beutôi. Meunyoe beutôi, meunyoe kaya woe nyoe kuteunak keuh beuh. Ka eu nyoe. Bék kamayang nyoe. Aneuk muda mantong, 20 tahun. Baiklah. Bapak dan Ibu nyang lôn tuan peumulia, adoe-adoe lôn tuan, soe rasul nyan? Soe nan Nabi? Soe nan Nabi? Soe? Muhammad. Nyan Muhammad nyang tanyoe teupeue, tapi lam beureusanji na Nabi na 200 saboh. Ayah Nabi soe nan? Na jaweueb Abdul Muthalib ka nyoe? Abdullah. Mak Nabi soe nan? Aminah. Ka teuoh nyak kiban peujuangan masa beurjih Nabi neupeujuangkan Islam nyoe. Ka teuoh, na peureunah ka baca sejarah. Hai adoe-adoe lôn tuan, Nabi Muhammad nyan neupeujuangkan Islam hai adoe cukup bit susah, cukup bit beurjih hék that neupeujuangkan Islam. Masa yôh lahé phon Nabi Muhammad ka neualami beurbagai duka cita lé Nabi Muhammad. Bak masa beurajih Nabi Muhammad, yôh masa Nabi Muhammad umu 2 buleuen dalam kandongan ka yatim Nabi Muhammad. Watée umu Nabi Muhammad 6 thon ka buntui Nabi Muhammad hana lé mak neuh. Umu 8 thon ka meuninggai lom kakék nyang neucinta neuh. Kiban seudeh. Tapi Rasul Geutanyoe takeunang sabe. Pakon takeunang Rasul? Karena budi pekertinya yang baik. Bapak-bapak, ibu-ibu, adoe-adoe lôn tuan nyang lôn tuan peumuliakan. Judul pidato lôn tuan bak uroe nyoe, Peumakmu Nanggroe deungon konsep Rasulullah. Ureuëng gata-gata nyoe Rasulullah ka tateusawa-sawa. Ka taturi teuh Rasulullah, soe po aneuëk Rasulullah, pajan lahé Rasulullah ka neuteupeue. Pakon masa Rasulullah baroe jih nanggroe jaya? Pakon masa jinoe nanggroe hana meuoh saoh lé? Peue konsep nyang na bak Rasulullah? Peue konsep nyang neumat lé Rasulullah? Konsep nyang neumat lé Rasulullah na deuh saboh sagai. Ileumèe, deungon ileumèe Rasulullah bisa menciptakan nanggroe nyoe perubahan nyang banyak. Ileumèe peue? Geupeugah lé Rasulullah, "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Ileumèe peue nyang neuyue tuntut lé Rasulullah? Nyang neuyue tuntut lé Rasulullah, nyang peurtama ileumèe fiqah. Ileumèe fiqah mangat sah taibadah. Ileumèe tauhid mangat taturi Allah, tasawuf mangat jroh akhlak geutanyoe. Peu kheueh geutanyoe bak uroe nyoe ka tamiliki ileumèe nyan? Peue uroe nyoe geutanyoe ka tamiliki ileumèe nyan? Hana neuseuôt, "Agoe, nyoe lagèe hai kupeugah haba lôn, hantom kupeugah haba lagèe bak ureuëng maté kupeugah haba. Kan inoe saja kupeugah haba, dum kupeugah haba, tapi hana lagèe nyoe." Peungéh keu lôn nyan. Sabab awai kuteunak keunoe. Nyang kuteunak nyan adoe ubat, mangat ka ubah kiban ka meuadab ngon guru. Na kheueh pajan masa nyan, kiban Rasulullah masa nyan, neupeurunoe lé Rasulullah ileumèe fiqah, ileumèe tauhid, neupeurunoe tauhid keupeue ngon sah na ibadat ngon teusoe-soe po teuh. Keupeue? Mangat ya tanyoe keu Allah Taala. Geutanyoe ban ka taturi barô ya teuh, meunyoe hana taturi hana ya teuh. Tanyoe jinoe Allah Taala hana taturi. Soe Allah Taala nyan? Kiban Allah Taala nyan? Ma Allah Taala hana taturi, pane ya keu Allah? Beuya dah keu Allah. Peue uroe nyoe ka ya keu Allah? Gohlom. Kiban gohlom? Maksiet bak jalan meurajalela lagèe nyoe dilakukan. Adoe guru-guru lôn tuan, dong lakèe meu'ah bak ulôn droeneuh. Nyoe neukalon murit-murit droeneuh. Neukalon murit-murit droeneuh nyang ka neudidik nyoe. Yoh SD baroe jih jipakèk rok nyang inong-inong, jipakèk rok nyang gèt, jipakèk jilbab. Watèe SMP meunan sideh lom pakaian jipakèk rok, jipakèk jilbab. Watèe SMA meunan sideh lom sabe-sabe punya kerudung dia. Tapi pakon watèe kuliah ngon luweue keutat ijak, ngon bajèe sarat, jilbab hana, pakon nyan teujadi? Pakon? Nyoe beuneuteupeu. Geutanyoe Aceh punya wewenang geutanyoe Aceh untuk merubah kurikulum. Indonesia, lagu Indonesia Raya na. Na neudong lagu Indonesia Raya. Peue treuk neukheun lam Indonesia Raya nyan, peue treuk nyang peugah, "Bangunlah jiwa, bangunlah," peue treuk nyang jibangun guru, bapak-bapak, peue treuk nyang jibangun bak aneuk miet, peue treuk? Bangun ilèe jiwa, até beugèt, akhlak beuna, utak beucarông. Keupeue? Barô teubangun neugara. Meunyoe hana teubangun jiwa, nyan neugara jiwa raga jih han teubangun. Pakon? Taruhlah. Jinoe geutanyoe hana tabangun jiwa. Tabangun ilèe. Peue treuk tabangun? Bangunan-bangunan lé tabangun. Pakon teujadi bukah kaca, pakon teujadi pintoe bukah, pakon teujadi WC itom bukah pintoe, pakon? Karena anak tidak mempunyai ilmu jiwa, adab hana. Meunyoe geutanyoe tabangun neugara hana tabangun jiwa jih lé, hana tasak adab, hana tapeuakhlak umat lam nanggroe nyan, nyan dumpeue bangunan reuloh. Tabangun tutoe busoe bak tutoe icue. Pakon? Karena orang tidak memiliki yang namanya akhlak. Peugah lé ureueng, neugara beumaju. Meunyoe meumaju neugara, gét jalan-jalan ta-aspal ngon maju nanggroe. Ban ta-aspal jalan mudah transportasi. Watèe mudah transportasi, ureueng ka gét-gét mandum lam nanggroe. Nyoe meunan. Watèe neubangun jalan neupeugöt lam gampông, ka diaspal jalan gét. Keupeue neuabôh polisi tidur? Keupeue? Geukheun lé ureueng, tatanyong bak ureueng gampông, "Hai bang, keupeue neuboh polisi tidur?" Beureuguih rhot masa jalan meuanoe neuyue aspal, tapi watèe jinoe pakon watèe ka diaspal padahai keu mangat tajak u keudè hana payah tarem-rem. Tapi keupeue neuboh polisi tidur? Peue teuma geuseuôt. Hai bang hai, meunyoe hana taboh polisi tidur nyoe, tiep uroe sineuk aneuk nyoe jiangkot u keudè lé Honda. Paih teuga-teuga lé Honda. Meunyoe hana taboh polisi tidur, sineuk, tiep uroe sineuk. Dua uroe dua neuk, hana tamah aneuk lé beulolo. Nyan jawaban. Pakon? Karena manusia tidak memiliki akhlak. Manusia tidak memiliki akhlak. Uroe nyoe nanggroe geutanyoe ka ancô, Aceh nyoe ka ancô uroe nyoe. Haba kontroversial kadang neupeugah lé ureueng droe silahkan. Lôn pidato nyoe tujuan memperingati hari lahirnya Nabi. Tujuan lôn peubeutôi kiban akidah, syariat agama keuneuk geupeudong. Keuneuk geupeuteuga syariat uroe nyoe, kon neuk nyang meuhiyup, kon nyang meuhura-hura nyoe di panggong nyoe kon. Pakon uroe nyoe takalon Aceh. Aceh uroe nyoe udeb han sa lé lagèe masa Iskandar Muda beureuguih. Rhot masa Iskandar Muda beureuguih pimpinan nyang mat nanggroe, lam peunjara-peunjara ureueng malém, pakon lam peunjara-peunjara nyan dipeuduek ulama-ulama. Tamat lam peunjara jeuet meunyoe teumé duek 7 thôn lam peunjara, iteumé beuet trok bak mahli. Tapi pakon lam peunjara uroe nyoe, watèe tamong lam peunjara, meuhan tingét bai jak lagèe nyoe, jaroe ka patah. Pakon? Karena geutanyoe hana tacok lé konsep lagèe konsep geucok lé Iskandar Muda. Keupeue tujuan uroe nyoe lôn jak peugah nyan? Ubahlah kurikulum. Kurikulum-kurikulum uroe nyoe taubah. Bèk geutanyoe tacok kurikulum nyang bansa dari laôt nyang peuninggalan para Belanda. Nyoe uroe nyoe kon bukon keudroe ngon guru. Bapak-bapak kon lôn jak peurunoe droeneuh, uroe nyoe kon droeneuh awai peurunoe lôn beureuguih. Hingga lôn rumpok ileumèe lagèe nyoe. Ka. Pakon? Inoe neu bapak-bapak. Aneuk sikula watèe lheueh neuteurimong. Watèe inoe ijak keunoe dipeupayang ôk, neutampa, Pak. Neusitampa, Pak. Peue teuma peugah? Melanggar. Beutôi tiga, melanggar. Melanggar HAM. Neutijeuet tampa lom lagèe nyoe, neutijeuet poh lom aneuk-aneuk miet murit nyoe uroe nyoe. Padahai tanyoe di uroe-uroe nyoe bapak cit aman-aman tapeugah keu awaknyan pak tanyoe. Nyang aneh pak kon ureueng droeneuh, ureueng droe apalah hanya neupeurunoe. Ma jih ka lheueh peulahé kan? Geuci poh aneuk, geuci poh aneuk. Peue teuma peugah melanggar HAM bisa dituntut. Geutanyoe ka ngon HAM, padahai uroe malam beureuguih yah ngon ma geuuseuha beulahé jih saboh. Uroe malam geujép boh manok geuuseuha beulahé jih saboh. Watèe lahé keunoe donya geupoh hanyut pakon melanggar HAM. Bapak dan Ibu sekalian, kembali pada dasarnya. Meulematlah. Mumat lé geutanyoe bak meulemat nyang awai. Mumat geutanyoe bak meulemat indatu. Ileumèe nyang na bak Sultan Iskandar Muda, uroe nyoe tasikeumbangkan keumbali. Inoe na guru geografi. Na guru geografi. Peue teuma na ipeugah lé ahli geografi? Bala teujadi ukeue, kon jak peugah nyang kon-kon lé ahli geografi nyan. Dipeugah bak saboh saat diklik, setelah dipeugah nyan diklik lé ahli geografi, peue teuma dipeugah. Sebentar lagi ke depan, gunong apui nyang na di Takengon, nyang na Takengon membelahkan Bireuen. Antara Bireuen ngon Jeunieb singoh akan terbelah, akan terjadi sungai. Nyang paleng rayeuk artian putra. Bala ukeue na, na lom. Kiban tanyoe soe nyang mengundang bala nyan? Kita sendiri yang mengundang bala ataupun kita sendiri yang mencegah bala. Uroe nyoe geutanyoe inoe takhem-khem. Peubuet maksiet beuteuga-teuga. Nyan gata-gata adoe tajak sikula lagée nyoe lagak ari pakaian. Meujilbab. Watée tawoe nyoe adoe mantong lagée nyan. Mantong na jilbab bak ulée. Taseuôt adoe mantong na. Nyang dara-dara mantong na. Na, alhamdulillah. Bék ka turun lagée-lagée kakak-kakak ada nyang ka na nyan. Nyan mengundang bala. Mengundang bala. Tanyoe di Pidie. Teunang mantong. I Pidie. Teunang mantong, seulawah ka lheueh keubah lé Allah Taala. Seulawah ka lheueh keubah lé Allah Taala. Keu ureuëng Pidie ngon ureuëng Aceh Rayeuk, jantoe nyan maté mandum di tanyoe Pidie nyoe. Peue nyang mau tanyoe? Jawabannya ada pada diri kita sendiri. Meunyoe tanyoe memang hai han sanggob tahadapi bala nyan, berdoalah kepada Allah, jauhkanlah kemaksiatan-kemaksiatan. Di Sabang, na gunong di Sabang saboh, Gunong Apui. Nyan 19 boh gampông di Sabang nyan dipungoh mandum. Cit makanan di Sabang nyan. Cit ureuëng Sabang saboh gunong nyan. Man geutanyong uroe nyoe bak lôn. Peue teungku uroe nyoe ranup neuk meudoa beubagaih bala kon? Kon lôn jak meudoa beubagaih trok bala. Tapi lôn peugah bak ureuëng droeneuh hai bu, lôn peugah bak ureuëng droeneuh hai bapak, meunyoe bala nyan kon ata neubi lé Allah Taala, kon pemberian sah dari Allah Taala, tapi kita meminta kepada Allah Taala. Geutanyoe lakée droe seolah-olah takheun inoe, "Ya Allah, lôn hai lé bala treb-treb that neubi Allah bagaih aju beureutôh gunong nyan." Itu permintaan itu bukan hanya dengan lisan, tapi dengan perbuatan. Takalon, takalon kiban jinoe perkembangan-perkembangan aneuëk-aneuëk jinoe. Bapak-bapak, ibu-ibu yang lôn tuan peumuliakan, kembali pada dasarnya, haba gasa ka seb tapeugah, jinoe tatamong lam haba keumangat tadeungoe. Geutanyoe, uroe nyoe ka neuperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neuundang penceramah lôn. Neumeukhanduri maulud. Na nyang peugah ibu inoe lam kawan nyoe meuseulaweuet keu Nabi hanjeuet. Na nyang neuiktikeuet meuseulaweuet keu Nabi hanjeuet na. Na. Ureuëng droeneuh kon nyoe mandum ahli sunnah wal jamaah, bu? Kon nyoe bapak ahli sunnah wal jamaah? Na Wahabi lam kawan nyoe? Na. Hana kon? Alhamdulillah. Nyan beuneuteupeu hai mak-mak, beuneuteupeu hai ibu-ibu, beuneuteupeu hai guru-guru lôn, memperingati hari lahir Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat banyaklah nikmat-nikmat, pahala-pahala neukheun Nabi. "Man a'dhama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sibarangkasoe jipeureuyek uroe lahé lôn, maka uroe kiamat akan lôn bi syafaat singoh keu ureuëng nyan. Na galak neuh bapak? Na hawa neuh syafaat Nabi? Beuleulah lé geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi. Na teuingat neuh kiban seujarah Nabi, kiban susahnya perjuangan Nabi, na teuingat neuh. Nabi Muhammad masa awai, masa neuphon neupeudong Islam, masa neutegakkan Islam nyoe, Nabi Muhammad kadang-kadang neuhijrah di saat Meukah nyan ahli Quraisy nyan han jiteurimong lé. Ahli Quraisy han jipatéh lé, han jiteurimong lé Nabi. Dipeudeuk lé ahli Quraisy nyan Nabi mandum, dipeudeuk peungikot-peungikot Nabi, dipeudeuk. Dipeudeuk banmandum, han jibi peubloe, han jibi peubloe makanan keupada ureuëng mukmin, ureuëng muslim. Bak masa nyan ka deuk ureuëng muslim, neuhijrahlah ureuëng muslim nyan u nanggroe Taif. Watée trok u Taif neuharab-harab lé kaum muslimin. Neuharab-harab lé Rasulullah, bak masa nyan orang Taif menerima Rasulullah dengan lapang dada. Tetapi awai nibak nyan, awai trok ureuëng Quraisy. Dijak peugah keudeh bak ureuëng, bak Raja Taif. Dijak peugah putra akan datang saboh keulompok, yaitu yang dipimpin oleh Muhammad, seorang anak yatim yang dipimpin pada masa nyan. Jih akan nyang ka dipeugét peucah beulah dideh di nanggroe Meukah. Siat treuk kemungkinan saja akan dipeugét peucah beulah di nanggroe Taif nyoe. Nyan dibi cerita, diaba sinyal-sinyal keu Raja Taif. Ketika trok Rasulullah keudeh u nanggroe Taif, han diteurimong lé Raja Taif. Watée han diteurimong nyan, geupeugahlah, geupeugah lé Rasulullah, geupeugah lé peungutus Rasulullah, lé sahabat-sahabat Rasulullah, "Wahai raja, kamoe kon meuberontak ideh di nanggroe Madinah, di nanggroe Meukah. Meujak keunoe pih kon neuk berontak, teutapi kamoe neuk jak keunoe nakeuh keuneuk jak peubeutôi seumbahan ureuëng droeneuh. Keuneuk peubeutôi akhlak ureuëng droeneuh. Keuneuk peugah Nabi Muhammad nyoe rasul, keuneuk peugah nyang patôt taseumah Allah." Watée nyan dideungoe, watée nyan dideungoe lé raja. Beungéh that raja keu kaum muslimin. Ban beungéh putra, dipeurintah lé raja-raja, "Wahai peungikot lôn, dong yue dong meubaréh dua boh saf idong, kiri dan kanan." Lagée geutanyoe sambot bupati, nan teuoh sambot bupati. Sidroe bupati jak bak teungoh, rot deh na ureuëng preh, rot noe na ureuëng preh. Meunan kheueh nyang diyue lé Raja Taif. Sementara kaum muslimin meungikot dijak bak teungoh-teungoh, bak masa nyan dicok ék leumo, ditakat ék unta, ditakat bak Rasulullah, dicok aneuk batée, dicruk Rasulullah, dicok geulawa, dipoh Rasulullah, luka bak teumét Rasulullah, luka bak wajah Rasulullah, patah gigoe Rasulullah. Gobnyan kheueh hék that peujuangan Rasulullah demi tegaknya agama Islam. Intisari jih putra, tujuan lôn peugah nyan putra. Mengapa geutanyoe uroe nyoe, pakon uroe nyoe geutanyoe melupakan yang namanya Muhammad? Na nyang peugah, khanduri mulod han jeuet, bid'ah, bid'ah peue, bid'ah dalalah. Jak peugah hareuem khanduri mulod. Nyan ulang tahun keu aneuk hana hareuem. Nyang peugah uroe nyoe, khanduri mulod nyan hareuem. Nyan beuleueh teupeue salah, salah total. Cukup salah. Pakon lôn peugah lagée nyan? Pakon lôn peugah geupanco mandum nyan aliran-aliran Wahabi? Wahabi nyan aliran jih dicok bak Bani Israel, bak kaum Yahudi. Salah. Bila geutanyoe taiktikeuet, khanduri mulod nyan bid'ah, itu sangat-sangat salah. Ureuëng khanduri mulod han jeuet, pajoh bu jeuet, nyang puwoe lom. Uroe nyoe kon neuk teunak ureuëng. Lôn bapak hana keuneuk teunak ureuëng droeneuh, uroe nyoe hana mubacut keuneuk teunak Wahabi. Alian lam peugah lom, meuseulaweuet keu Nabi han jeuet. Kheun lé ureuëng nyan na teupeue kheun, na teupeue kheun bapak. Hai Teungku, keupeue tatambak lom gunong? Nabi cit ka na bak droe geuh nyan keuleubehan. Keupeue tameuseulaweuet lom keu Nabi? Hai bapak, ureuëng droeneuh na meurumpok ngon Nabi? Na pernah meurumpok ngon Nabi? Na pernah meurumpok ngon sahabat-sahabat? Nyan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nyan sibagoe tutoe, sibagoe singoh ngon geuturi geutanyoe lé Nabi. Singoh bak akhirat nyan hana beulaku lé lagée inoe, silong hana gét salam roh. Bu nan ri lôn, lôn Zainuddin. Lôn murit droeneuh awai. Nyan hana lé masa nyan. Hana lé kheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, nan ri lôn, lôn jurông banté lé ureuëng jih. Mengajar bak SMA, bak SMK, bak SMP 2 Sakti, lôn mengajar nan ri Rasulullah, lôn mat droe." Nyan hana beulaku lé masa nyan. Adakah kita berselawat? Adakah kita memperingati hari lahirnya? Itulah sebagai jembatan kita untuk taturi Rasulullah. Ka, bék galak-galak that peugah khanduri mulod hareuem. Nyang peutupat nyan ladôm putra awak hana peue-peue. Awak hana peue-peue. hana ileumèe, ya. Awak baca buku. Baca kitab. Baca kitab dulu. Salat tarawih lagi baca kitab dulu. Saya bukan mensalahkan orang salat lapan. Lôn hana meusalah ureueng seumayang lapan. Hana meusalah ureueng seumayang 20. Nyang salah soe? Awak hana seumayang. Bèk peugah seumayang tarawih lapan nyan salah. Nyan hana puwoe salah. Jak peugah seumayang tarawih 20 nyan salah, nyan puwoe salah. Ilôn uroe nyoe hana yo kupeugah haba. Ilôn kujak keunoe kan. Kon kuak mita péng kupeugah laju. Kuak peudong syariat uroe nyoe. Kon kuak mita péng, nyoe kumita péng ka sép jameun. Uroe nyoe kupeudong syariat uroe nyoe. Nyoe pakon kupeugah haba beukreueh. Gampông droe nyoe bèk mutang uyab daerah nyoe. Malèe that lôn. Malèe that lôn jak beuet dipat jinie bak Abi Naih, cai Abi Naih. Tapi gampông aneuk murit Abi Naih lagèe pungo. Seumayang lapan hana salah. Bak saboh masa Rasulullah neuseumayang lapan rakaat di Meunasah, beureukan-beureukan 20. Bak saboh masa nyan Rasulullah na uzur, neuyue dong lah alèh Abu Bakar nyang jeuet keu imum. Rasulullah na uzur, neuwoe Rasulullah u rumoh. Di saat trok Rasulullah u rumoh, na neusambong lom, neupeugah lé inong Rasulullah, lé isteri Rasulullah, neusambong lom seumayang di lapan nyan, berarti 12 rakaat neusambong lé Rasulullah. Jeuet dua. Tapi mengapa kita membenarkan lapan? Alasannya, orang-orang membenarkan lapan itu mengapa? Alasannya, minimnya ilmu agama. Wahai syedara-syedara lôn, nyoe neueu hukôm bèk eu bak buku. Keu nyoe neueu kiban hukôm bèk eu bak buku. Loblah i kitab, kitab Bajuri, Yamna, sampai trok Al-Uqudi. Inan bandum meutu. Nah, beungèh nyan. Peue patai beungèh, hana Wahabi lam kawan nyoe, meunyoe na ka beungèh. Ilôn hana bak peureumeun, hana teumé peutimang nyan. Nyan meunan bapak-bapak, uroe nyoe aneuk murit droeneuh nyang peugah haba dikeue. Nyan. Lôn pakon lôn peugah nyan, bukan saya mau keuneuk caci ureueng droeneuh bapak. Lôn jameun kon lôn bangga keu ureueng droeneuh bapak. Lôn jeuet uroe nyoe pakon, pakon kuman nyoe kuduek boh lé keu nyoe pakon, pakon. Kuduek peu a pakon ureueng droeneuh peunoe, dan neupeue na bangga ni lôn inoe ka jeuet nyoe. Itulah. Lôn sabe tiep-tiep saat kuhargai ureueng droeneuh, kapan saja saya pernah tegur sapa. Di mana pun anda berada, saya tegur sapa, pat meureumpok lôn tegur sapa, hana kusombong droe ngon ureueng droeneuh. Kadang uroe nyoe dengan kupeugah haba nyoe neupeubeungèh droeneuh keu lôn, silahkan. Berarti kita beda pemahaman. Pemahaman anda dalam buku, pemahaman saya dalam kitab. Oh, uroe nyoe neudebat lôn, siap na bak gurèe hebat. Neudebat lôn uroe nyoe, siap na bak gurèe hebat. Nyang kon ngon bui lôn, gurèe wan. Aman. Pakon kuba gurèe uroe nyoe. Bila ada debatan yang tidak mampu saya jawab, ada guru saya. Kami siap. Watèe dipeugah lé ureueng putra, hana gob nyang peugah haba. Nyang idot meudoe-doe Ibu Halimah hadeuang, kana telepon lé Ibu Halimah. Bèk na doe Ibu Halimah hadeuang keupeue Zainuddin ya eu, kiban peugah haba hana gob sagai. Ilôn hana ulakèe bak peugah haba keunoe nundang. Bak gob lagèe nyan jih. Uroe nyoe meuteun nyoe treun, goda bèk kupeugah haba, gohlom treun ulôn cium bèk patai singoh sa kupeugah haba uroe nyoe treun, han kutreun. Teuma manga-manga kueh di Pak Hidayah neutelepon, kuyue jak keunoe kujak. Dan meunyoe kan teungoh kueh beuet, teungoh kumeuratéb, teungoh kukheun astagfirullah. Inoe teungoh watèe duha, teungoh kueh, inoe teungoh kueh ibadat cit. Duha, ibadat. Niat undang lôn ngon cit dak mareh-mareh uroe nyoe. Kujak keupeue? Demi kujak peudong syariat Islam. Meuho. Hana göt sagai peugah haba Zainuddin lé. Awai-awai meulucu. Jinoe hana lé. Nyan awai, itu masa dulu, masa saya tidak tahu apa itu yang benar. Hah? Mi dan ayah sekalian. Kamoe. Nyan. Makanya, orang salat tarawih lapan itu tidak salah. Orang salat 20 itu tidak salah. Tetapi, yang benar, yang betul kiban, yang salah kiban. Yang salah yang tidak melakukannya, yang hana peubuet, nyan nyang sah. Pakon ureueng geuyak peubuet 20, karena orang itu membaca kitab kuning. Dalam kitab kuning dalam sejarah itu menceritakan bahwa Rasulullah mengerjakan lagi salatnya sampai 20 rakaat di rumah, di rumah. Tapi mengapa orang mengiktikadkan lapan itu? Orang itu hanyalah minim ilmu agama. Kon hana ilmu agama, kon. Minim. Mi dan ayah sekalian, bapak-bapak, ureueng droeneuh uroe nyoe ka neudidik aneuk-aneuk nyoe. Harapan daripada lôn tuan nyang neudidik-didik nyoe beubeutôi-beutôi jeuet keu aneuk. Lôn yakin, lôn teuharu nyoe keu guru-guru, lôn teuharu nyoe pakon. Karena bak lôn dakwah-dakwah baroekon guru-guru biasa lôn jak wéh-wéh, baroekon hana geuduek, hana geuduek keu nyoe. Nyang tinggai padub-padub droe bagai. Ha? Tapi lôn bangga uroe nyoe, guru saya menyaksikan saya berbicara. Apa yang saya ngomong, dia menyaksikan. Bu, Bapak, ureueng droeneuh neupajoh gaji bak nyan watèe na meungajar, na meungajar. Na, di saat jatah meungajar, na. Meunyoe droeneuh di saat teungoh meungajar, jeuem meungajar, lheueh neujok buku. Nyoe oknum beuh. Kadang na oknum-oknum guru. Nyoe neuingat haba lôn, lôn oknum ulang, oknum nyang lôn lôn tiga buku oknum. Na deungoe? Bèk protes bahasa lôn tu. Ada sebahagian oknum-oknum guru. Watèe geutamong guru nyan, nyang ka na kuliah oknum lôn. Oknum guru oknum. Bèk protes bahasa lôn tu. Sigoe buku oknum. Ana kadang oknum, guru-guru kadang tamong nyang lokal. Aneuk jok buku, yue tuléh bak aneuk miet, yue tuléh bak papeuen, yak tingkat aki bak kantô keudeh. Na model nyan inoe. Alhamdulillah, guru-guru lôn yakin hana. Nyan meunyo na, hareuem bak gaji. Beuneupeue, ha? Hareuem. Pakon hareuem? Ureueng droeneuh uroe jih masa jabat na ikrar sumpah keu nyan. Na bukan. Ilôn na neumayang-neumayang pokok ilôn. Na kan? Ikrar sumpah. Bila neulangèh jabat wajéb bagi kifarah ureueng droeneuh mandum. Hareuem neupajoh. Ha? Tapi lôn yakin. Masa lôn jak gula pasti hana model-model guru-guru nyan. Maka jih, watèe geuwèk pidato nyoe kutem, tapi meukeuna model-model nyan han kutem meureuka, pakon keunan ngon teuk. Kah. Ha. Neuingat. Nyan meunyoe na model-model nyan, ha, hareuem. Beuneuteupeu ha, hareuem. Bapak, Ibu, lôn tuan himbau bak ureueng droeneuh bandum, bapak jeuet, ibu jeuet. Aneuk-aneuk inong, aneuk agam nyan, neujaga-jaga, neujaga. Nyan lagèe mieng ngon tikoh awaknyan. Adoe. Hai adoe nyang agam, hai adoe nyang inong. Masa lôn jak sikula beureuji hana brôk nan nyoe beuh, sikula nyoe beuh. Bèk sampai kubaca bak koran di Bireuen kuduek telah terjadi mesum di SMP Negeri 2 Sakti. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Lagèe terjadi di daerah Banjarbaru keunan. Nyan bapak neujaga bapak. Aneuk-aneuk nyoe neujaga. Karena han sa lé lagèe masa kamoe jak sikula jameun. Masa kamoe jak sikula jameun mantong bisa mengartikan taboh panyang bahasa SMP sekolah menengah pertama. Tapi jinoe kon nyan lé taboh makna. Banyak kon sikula nyoe, sikula-sikula laén, sekolah mulai pacaran. Kamoe mantong jak sikula beureuji adoe hana meuteupeu cewek-cewek. Awak gata kadang cewek kan? Ku yakin na tameucewek. No, adoe eu. Soe nyang maén bak mon, rhot lam mon. Soe nyang pajoh capli, ureueng nyan keu-eu. Ilôn teuingat kata guru biologi, kata guru biologi inoe beureuji. Peusan keu kamoe putra guru biologi nyang mengajar bak lab. Ingat kamoe, awak droe bandum, bèk sampai singoh lagèe lado ngon capli ijo keunan. Arti jih putra kurang pedas kita. Hana manfaat istilah gobnyan geutanyoe. Han. Makanya, SMP beutôi-beutôi sekolah menengah pertama jangan dinamakan dengan sekolah mulai pacaran. SMA beutôi sekolah menengah atas jangan diartikan sekolah mulai membuat anak. Pakon? Pakon uroe nyoe Zainuddin, pakon Teungku Zainuddin, pakon akhirnya uroe nyoe Teungku? Banyak kejadian. Haba lôn ék kubu, ék kubi bukti. Thôn nyang ka leupah 2016, na neubaca koran awak-awak daerah Banjarbaru, na neubaca guru, oknum guru, na neubaca guru honor, na neubaca dua droe peungeumé sekaligus. Kan tidak dua droe. Itulah yang sangat kita takutkan. Hana yum tanyoe sikula nyoe. Malée bak pala payah geukhak ulée lam tembok. Malée guru-guru payah geuculok ulée lam tangoe nyan. Meunyoe murit lagée-lagée nyan. Kembali pada dasarnya. Kiban manyang bék teujadi bandum. Bangunlah jiwanya ilée konsep Rasulullah. Hati geutanyoe tabangun. Ilôn uroe nyoe bangga keu ibu kesenian, tapi hana bangga keu guru agama uroe nyoe. Bah, uroe nyoe lôn bangga keu ibu kesenian, hana bangga keu guru agama. Keu guru kesenian bangga uroe nyoe, pakon bisa menampilkan senimannya. Tapi mana guru agama yang bisa menampilkan dalail khairat? Kita memperingati Maulid Nabi, tapi dalail khairat hana. Zikir hana. Ikut nilai peh-peh nyan na. Ada beli kambek nyan, nyan kana seni, kan ada laén meunan. Tapi pakon uroe nyoe lagée nyan. Boh jih hana peugah lam ulée. Boh jih hana peugah, ka jih hana peugah, hana peugah, ada bibit dan telepon peugah. Nyoe saya telah kembali ke SMA, ke SMP Negeri 2 Sakti. Harapan lôn sebagai alumni SMP nyoe, nyang peugah haba alumni uroe nyoe. Benalah untuk ke depannya beuna dalail khairat. Walaupun 15 minit, beuna tamike, walaupun saboh bét lagée takheun jeuet. Pakon tanyoe na makna taperingati Maulid. Nyan harapan lôn, pulang pike bak kepala sikula. Oh, kadang beungéh, kadang geupeugah nyan. Meunyoe nyan beungéh, utak hana paih lé. Kupakat peudong agama hana tem, utak hana beureh lé. Tujuan mendidik utak lé. Tujuan orang mendidik ini apa? Harus terlahir orang terdidik, bermodal ilmu agama. Hah? Saya tidak mensalahkan orang sekolah. Saya orang sekolahan. Lôn ureueng sikula. Bèk na bèk lawa, bèk pike lôn tu. Kon wajéb sikula, wajéb sikula nyoe. Ijazah SMA ku keumain si. Kuliah hai ujale. Ha, pakon, tidak ada pungut ku. Pakon pungut, iya peugah lé guru-guru sejarah, na guru sejarah mulai jai nyoe. Putra iya peugah, manusia ini dijadikan dari kera. Cukup beungéh lom. Iya peugah tanyoe jeuet dari buah. Neupatéh nyan. Neuidikeu nyan. Dosa ni. Ibu-ibu sejarah, saya minta maaf. Itu salah. Teori Darwin itu salah. Bèk neupatéh, Bu. Na lé apa, Bu, kan bak majlis taklim. Na bapak kan, beuneupatéh bapak nyan salah. Tanyoe geupeujeuet dari Nabi Adam. Nabi Adam diciptakan dari segumpal tanah. Indatu geutanyoe bukan kera, tapi Nabi Adam. Pakon awaknyan diiktikeuet, teori Darwin nyan pakon diiktikeuet nyang bahwa sajih tanyoe dari buah. Karena kon tadeungo seujarah boh jih Nabi Musa, umat Nabi Musa. Kiban umat Nabi Musa ilakée droe ngon Tuhan, geutai lam teuk jeuet keu buah. Rot nan nyang iktikeuet. Nyan salah. Itulah pemahaman-pemahaman bak buku. Nyan salah. Kera nyan hana trép udeb dan hana beuketurunan jih. 40 uroe maté kera nyan. Buah masa Nabi Musa nyan maté nyan. Tanyoe tetap terjadi dari Nabi Adam. Ibu dan Bapak. Na nyang neuiktikeuet lé ureueng droeneuh nyang bahwa sajih Abdullah dan Aminah nyan kon geumeugama ngon agama Islam. Hai! Na neumeuitikeuet nyang bahwa Abdullah ngon Aminah nyan kon ureueng Islam? Hana kan? Nabi Muhammad, kakeknya Nabi Ibrahim. Soe nan, soe ayah Nabi Ibrahim? Hah? Azar, ya? Itu bukan ayahnya Azar. Itu pamannya. Azar, paman. Di mana kita mengetahui itu paman? Di saat kita membuka kitab. Siapa nama ayah Nabi Ibrahim? Nafi'. Meunyoe Azar, awak seumah patong nyoe. Nyoe kan? Nyan kon yah. Bukan ayah Nabi Ibrahim. Ayah Nabi Ibrahim Nafi'. Itu tertulis dalam kitab. Keturunan Nabi terbebas daripada seumah berhala. Andong ureueng nyan mandum ureueng meuiman, mandum ureueng meuislam, mandum. Nabi Ibrahim geumeuislam ngon sesuai syariat droe geuh. Abdullah, Abdul Muthalib nyan geumeusyariat ngon syariat indatu keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nyan geuba Islam, man han sama, han saleh ngon Islam Nabi Muhammad. Pakon bak Nabi Muhammad? Bahasa nyan ka sempurna mandum Islam. Bèk neujak peugah lé ureueng droeneuh. Nabi Muhammad nyan, Abdullah nyan, kan ureueng Islam. Nabi Muhammad dari kafé jeuet. Bèk neujak peugah nyan, murtad neuh. Jak peugah, ayah Nabi Ibrahim na kheueh Azar. Salah. Salah. Nafi' nan ayah. Nyan ingat. Peureulèe ingat. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, uroe nyoe, geutanyoe teungoh taperingati hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mengenang sejarah Nabi. Kita mengenang perjuangan Nabi. Geutanyoe tatu'oh kiban perjuangan Nabi. Tatu'oh, lôn kuyakin tatu'oh. Tapi, hai ibu-ibu, hai bapak-bapak, mengapa kita tidak cinta lagi kepada Nabi? Pakon? Adoe. Pakon uroe nyoe tanyoe hana cinta lé keu Nabi? Hana tatuban lé geutanyoe kiban sejarah Nabi lagèe lôn peugah meuraton. Bangsa yang bodoh adalah bangsa yang melupakan nama sejarah. Itu bangsa bodoh. Sejarah merupakan mahkota bagi sebuah bangsa ataupun umat. Nyan ingat. Untuk apa kita mengenang sejarah? Lahirnya perbandingan. Bagaimana masa yang awai, kiban masa yang jinoe. Bapak, Ibu, nyang lôn tuan peumulia. Tanyoe na tameuhuköm lagèe huköm Allah. Na neumeuhuköm lagèe huköm Allah. Ai, na neumeuhuköm lagèe huköm Allah. Na, tanyoe kan sering tadeungoe-deungoe, bahkan tadeungoe-deungoe kan, "Man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Nyang hana meuhuköm ngon huköm Allah kafé, huköm zalim, zalim. Beunyoe. Tanyoe, masa nyoe, meunyoe ureueng droeneuh meuhuköm ngon huköm Allah, beuneuteupeu. Bèk neupeugah lé geutanyoe cambuk ureueng meuzina nyan meulanggar HAM. Tacambuk ureueng meuzina meulanggar HAM. Na nyang idikeue lagèe nyan. Nah, itu menentang dengan Allah. Geupeugah lé Allah, "Bila mana sidroe inong ureueng agam roh meuzina, geuyue jilét sireutôh boh." Uroe nyan, yoh masa peumeurintah Irwandi, dilakukan huköm cambuk 44 goe keu ureueng meuzina sebagai permulaan, tapi na nyang peugah meulanggar HAM. Allah Taala meunan neubri peulaku lam ayat, meunan lam peugah Al-Quran, tidak manusiawi kah Allah Taala? Jawabannya tidak. Meulanggar HAM kah Allah Taala? Tidak. Mengapa kita jak peugah lé geutanyoe cambuk ureueng meuzina nyan meulanggar HAM? Bapak-bapak lôn, syedara-syedara lôn, beu tateupeue lé geutanyoe HAM nyan ata kafé. Pusat jih di Uni Eropa. Peugah siapa syedara-syedara nyang dipatéh HAM nyan. nyang peureute-peureute peujuang HAM. Meunyoe memang keuneuk peujuang HAM, keuneuk peugöt peradilan HAM, pakon han meurakan tapeugöt peradilan? Denda keu bansa Aceh dikoh that uroe nyoe. Denda keu bansa Aceh meurakan dipoh, ditimbak meurakan, pakon han tapeugöt perbandingan inoe, tapeugöt inoe geutanyoe peradilan HAM deungon awak nyang poh nyan. Tapi pakon tajak peugah, pakon nyan hana meulanggar HAM, tapi pakon tajak peugah cambuk ureueng beuzina nyan meulanggar HAM. Nyoe ureueng na peugah keu lôn lagèe nyang geukheun. Itu dakwah kontroversi. Nyan kon dakwah. Kiban cit dakwah, trok keunoe kheun lagu, trok keunoe meulawak, nyan hai ka bak lôn. Tanyoe ka salah taartikan. Pakon dakwah.